بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера 13-гӀа дарс ду вай, вай севцчера кхидӀа المبحث العاشر, 10-гӀа таллам, я 10-гӀа чурх, иза الكفر نوعان, и керстаналла шина кепара ду. كفر اعتقاد, дега тешамца хуьлуш долу керстаналла ду, وكفر عمل, деш долу белхашца хуьлуш долу керстаналла ду. أو, я вуьшта аьлча, كفر أكبر, доккха керстаналла ду, وكفر أصغر, жима керстаналла ду. И доккха керстаналла стенах олу, и كفر اعتقاد, дега тешамца долу керстаналла. Цуьнах доккха керстаналла олу, ткъа деш долу белхашца долу жима керстаналла, иза деш долу белхашца долу كفر عمل. Цуьнах доьзначунах олу. Ткъа цу доккха керстаналло динах ара воккху, жима керстаналло динах ара ца воккху. Делахь и жима керстаналла, я жима ширк аьлча, иза цхьа жима къа ду бохург дац, мелхо а цу къиношлахь, уггар даккхийчу къиношна юккъахь уггаре доккха къа ду-кх и жима керстаналла, я и жима ширк. Даккхий къинош дуй, царна юкъахь массарел доккха къа ду. Жима керстаналла хуьлийла иза, я жима ширкалла хуьлийла иза. Ала гӀертарг, я дийца гӀертарг, и керстаналла шина кепара хуьлуш ду хьуна. Керстаналла шегара доллушехь, я и даьлла долу муьлхха керстаналла, и динах ара воккхуш хила дезаш дац хьуна иза. Динах ара воккхуш дерг доккха керстаналла бен дац хьуна. Жима керстаналло динах ара ца воккху хьуна. ТӀаккха цу шарӀангахь, аяташкахь, хьадисашкахь мел хьахийна долу керстаналла я ширк, иза доккханиг ду бохург дац хьуна иза. Динах ара воккхуш хила деза бохург дац хьуна иза. Царна юкъахьа динах ара ца воккхуш долу жима дерг ду хьуна. Царна юкъахьа динах ара воккхуш долу доккханиг ду хьуна. Иштта бес-бесара ду хьуна и гӀуллакх, аьлла, цуьнах дерг довзийта гӀертар. Кху чурхнехь довзуьйтун дерг а и ду, я довзийта леринарг а. ТӀаккха قال القاسمي, имам Къасимис аьлла, في تفسيره, шен тафсир жайнахь: حيثما وقع في حديث من فعل كذا فقد أشرك أو فقد كفر, миччахь цхьана хьадисехь иштта хӀума диначо ширк дина, я цо керстаналла дина бохуш дерг а, لا يراد به الكفر المخرج من الملة, динах ара воккхуш долу керстаналла дац хьуна цигахь дуьйцуш дерг, цигахь лууш дерг. والشرك الأكبر والمخرج عن الإسلام, я ислам динах ара воккхуш долу доккха ширк а дац хьуна цигахь дуьйцуш дерг, الذي تجري عليه أحكام الردة, и муртад ваьлла аьлла хьукма цунна тӀехь лелаш долу, иштта хуьлуш дац хьуна иза, والعياذ بالله تعالى, лекха волчу АллахӀ лардойла цунах. وقد قال البخاري, имам Бухарис аьлла, цо шен Сахьихь Бухари чохь: باب, дакъа дина-кх цо, كفران العشير, كفران العشير. И дика Ӏаран я Ӏаран керстаналла дар аьлла. وكفر دون كفر, керстаналла-м ду иза, амма доккха керстаналла доцуш аьлла. Имам Бухариса, хӀинца яздина долу цо, яздина долу Сахьихь Бухари жайна, хьадисийн жайна ду-кх иза. И хьадисаш вовшахтухучу хенахь, цо деккъа хьадисаш дац цига гулдинарш, мелхо Ӏилманца нисдина ду уьш. Ткъа имам Бухарис цигахь лелийна долу Ӏилма хӀун Ӏилма ду аьлча, хӀокху хьадисах лууш дерг хӀара ду, вукху хьанах кхин ду, хӀокху хьадисо кхин боху бохуша, иштта цу хьадисашна тӀе кхетамаш схьадостуш белхаш ца бина цо. Имам Бухарис и ша вовшахтухуш долу хьадисаш цхьана чурхана хьокъехь, шен цхьа билгалдаккха лууш долу хӀуманна хьокъехь. Цунах хӀара дакъа, باب олий, дакъа, иштта хӀокхунах олий. И дакъа билгалдоккху, лакха цӀе язйо. Цу буха тӀаккха цхьаъ, шиъ, кхоъ, бес-бесара хьадис даладо схьа цу хьокъехь. ХӀинца хьуна хаьа тӀаккха, кху хӀоттийна долу оцу дакъа царна имам Бухари хьежам хӀун бу цу хаттар хьокъехь? Цкъа делахь. ШолгӀа делахь, хӀинца цо схьадалийна долу хьадисаш, уьш цу гӀуллакхана тоьшалла дуй я? Оцу хьокъехь тоьшаллина уьш догӀуш дуй я. Церах хьо вуьшта ша даьккхича цу хьадисах хьо кхеташ ца хиллехь, хӀинца цо хӀоттийна йолу цӀарца цу буху уьш далдарца хьо церах кхета а кхеташ. Иштта цо хӀоттийна долу хӀара дакъа ду кхузахо далош дерг. Имам Бухарис аьлла, цо аьлларг хӀун ду, цхьа хӀума иштта дуй, вуьшта дуй бохуш цо дина долу къамел дац иза, аса шен Сахьихь Бухари чохь, цу жайни чохь, цо баб аьлла, хӀара хӀоттийна долу дакъа дуй, хӀара цӀе юй, цуьнах вайна билгал долуш дерг, имам Бухарис бохий билгал долу-кх вайна, я цуьнан хьежам буй билгал долу-кх вайна, до хьадисехь дуьйцуш долу, куфранул Ӏашир, и шена дика деш, шеца дика волуш, я шена оьшург латтош волчу хӀусамдена, и цо дина долчу, цо деш долчу диканашна цу зудчо инкарло яр. Пайхамар кхечу хьадисехь билгал ма-даккхара, зудчо дерриге дахарехь, цунна дика деш, цуьнца дика хьо вахарх, цкъа и реза йоцуш долу хӀума, я цкъа цо аьлларг кхочуш ца деш, хьоьгара цу тайпа дерг ма-хиллехь, цкъа а хьоьгара дика дерг гина а ма дац шена, олу цу зудчо. Зудчун амал ю иза иштта. И ду кхуза дуьйцург. Цуьнах куфран, вуьшта аьлча, керстанал дар олу цунах. Керстанал дар. Шен дахаран я шен динчу диканашна керстанал дар. Иза иштта дац бахар, ца дина ахь шена цхьа а дика бахар, керстанал дар олу цунах. Ткъа хӀара цу кепара хьахийна долу и керстанал дар бохуш дерг дуй, цигахь дуьйцуш дерг, иза куфрун, керстанал ма дуй иза. Пайхамар керстанал дар и хьахийна хилча, и керстанал дац ала йиш ма яц вай. Делахь а муха керстанал дуй иза? Дуна куфрин, доккха керстанал дац иза. ХӀара имам Бухари къамел ду. Кху шен къамелаца билгал доккху цо аца дуьйцуш дерг, и шен динчу дикан керстанал дар бохуш дерг дуй хьадисера. Цигахь дуьйцуш долу керстанал, иза доккха керстанал дац хьуна, иза жима керстанал ду хьуна аьлла билгал доккху имам Бухарис, кху кепара шен жайни чохь цо хӀоттийна йолу цу цӀарца. Вайна билгал долу цунах иза. Цу тӀера иштта и боху имам Бухарис. Цо хӀоттийна долу хӀара дакъа ду аьлла хӀокху хьадалийча, цуьнан маьӀна, и боху имам Бухарис, цуьнан хьежам иштта бу цу хьокъехь бохург ду иза. И цуьнан хьежам гойтуш, хьенан Ӏелам стаг аьлла, я вукху Ӏелам стаг аьлла олий, ай цхьаъ дуьйцучу хенахь муха даладо ахь? Иштта далош ду хӀара имам Къасимис, имам Бухарис шен Сахьихь Бухари чохь хӀоттийна йолу хӀара цӀе. Имам Бухари хьежам иштта бу аьлла, и билгал доккхуш, и довзуьйтуш, шен тӀетовжийла. Шел хьалха хиллачу Ӏелам наха и иштта аьлла хилар гойтуш, далош ду цо иза. ТӀаккха цунах вайн билгал долуш дерг хӀун ду хӀинца? Кхунах вайн билгал долуш дерг, имам Къасими къамелаха, имам Бухари къамелаха вайн билгал долуш дерг керстанал шина кепара хуьлуш хилар. Доккха керстанал а, жима керстанал а. Вуьшта аьлча, динах ара воккхуш долу керстанал а, динах ара ца воккхуш долу керстанал а. Кхечу кепара аьлча, хьадисехь мел хьахийна долу керстанал я ширк мел аьлла долу хӀума, хӀара хӀума ширк ду, хӀара хӀума керстанал ду, хӀара динарг бусулба ца хуьлу, иштта цу кепара мел аьлла йолу меттигаш юй, уьш ша бусулба динера и стаг ара волуш долу хӀуманаш хила деза бохург дац хьуна. Мелхо царна юкъахь бусулба динах ара воккхуш долу даккхий дерш ду хьуна, и керстанал далахь, ширкал далахь, и динах ара ца воккхуш долу кегий дерш ду хьуна, и ширк далахь, и керстанал далахь, боху цо, и довзуьйту кхо вайн. ТӀаккха хӀара къамел Махьасину Таъвил олуш долу шен тафсир жайни чохь дина ду имам Ал-Къасимис. ТӀаккха кху тӀе яздина йолу агӀо, кху жайни тӀехь, шайх Ахьмад Фарид, 5-гӀа том, 1307-гӀа агӀон тӀехь ду хӀара къамел аьлла ду, делахь суна 3-гӀа том, 161-гӀа агӀон тӀехь карийра хӀара къамел. Иштта кху тӀехь ма-дарра нийса а долуш. قال ابن القيم رحمه الله, Ибнул Къаййим боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах: وهذا التفصيل, хӀара кху кепара и къастам бар, хӀинца Къасими къамелах хӀоьттина къамел дац хӀара, шен хьалхара динчу къамелан тӀедоьгӀна бохуш ду Ибнул Къаййим хӀара. И къастам бар, هو иза قول الصحابة, хӀинца и къастам, кху буьйцуш болу къастам и доккха, жима хуьлуш хилар, и керстанал далахь, ширк далахь иза. هو иза قول الصحابة, асхьабийн дош ду хьуна иза. الذين هم أعلم الأمة بكتاب الله, кху умматах, кху уммат юкъахь уггаре дика кхеташ берш, уггаре дика девзаш берш бу-кх уьш АллахӀан Къуръан. وبالإسلام, и ислам дина, وبالكفر, и керстаналла, ولوازمهما, цу ислам дини, цу керстаналли, цу шинца дозуш долу хӀуманаш уггаре дика девзаш берш бацара асхьабаш. ТӀаккха цара бохуш дерг ду хьуна иза, боху цо, и керстаналла жима хуьлуш а, доккха хуьлуш а хилар. Хьадисехь керстанал мел хьахийнарг, керстанал аьлла. Я ширк аьлла мел хьахийнарг, иза дерриге доккха ширк ду, динах аравоккху ширк ду бохург дац хьуна иза. Асхьабаш цу хьокъехь церан болуш болу кхетам, иза доккханиг а, доккха дерг а, жима дерг а хуьлуш хилар ду хьуна, боху цо. ТӀаккха: «فلا تتلقى هذه المسائل إلا عنهم». ХӀара хаттарш кху кепара долу, кху хьокъехь дерг а схьаоьцуш а дац хьуна, цаьргара а бен. Цу пайхамар асхьабашкара а бен, схьаоьцуш а дац хьуна хӀара кху тайпа долу хаттарш. «فإن المتأخرين», хӀунда аьлча и царел тӀаьхьа тӀебаьхкинарш буй, цу асхьабашал тӀаьхьа хилларш, уьш а «لم يفهموا مرادهم». Цунах лууш долчух, церах лууш долчух нийса кхетта бац уьш. «فانقسموا إلى فريقين», цундела шин декъе бекъабелла уьш. Асхьабашал тӀаьхьа баьхкинарш. Асхьабаший церан цу хьокъехь хилла долу дош, церан хилла болу хьежам, и цхьаъ бу хьуна. И хӀун цхьаъ бу, и хӀун кхетам бу, я хӀун хьежам бу, ширк я керстанал, доккханиг, доккха дерг хуьлий, жима дерг хуьлий, доккхачо динах ара воккхий, жимачо динах ара ца воккхий. И хилла хьуна церан болуш болу хьежам цу хьокъехь. Делахь царел тӀаьхьа баьхкинарш буй, цу асхьабаш дӀабевлча, кхидӀа тӀаьхьа хиллачарна юкъахьа, церан уьш нийса ца кхетта хьуна цу балхах. Цундела уьш шин декъе бекъабелла. Муха ши дакъа дара уьш? «فريق أخرجوا من الملة بالكبائر». Цхьайолчу тобано нах бусулба динах арабоху даккхий къинош бахьанехь. Даккхий къинош стагера даьлча, доккха къа даьлча. Доккха къа хӀун ду? Къаркъа малар. Ва иштта кхин муьлхха а долуш долу доккха къа стагера даьлча, хӀума лачкъаяр. Иза бусулба ца лору цара. Бусулба динаха араваьлла лоруьйту цара. «وقضوا على أصحابها بالخلود في النار». Цу тайпа доккха къа шегара даьлларг вуй, иза даиманна жоьжахатехь хир ву, олий сацам бо цара. Иштта кхел йо цара. Ткъа шолгӀа тобано хӀун до? «وفريق جعلوهم مؤمنين كامل الإيمان». И даккхий къинош шегара девлла болу нах, уьш а муъмин нах лору цара. Уьш а дуьззина шайн ийман долуш болу нах лору цара. «فهؤلاء غلوا», хӀорш дукха тӀех, дукха чӀагӀбелла цу хьокъехь. «وهؤلاء جفوا», ткъа вуьш а дукха малбелла цу хьокъехь. И доккха къа шегара даьлча, доккха къа шегара даьлларг, и бусулба динах аравоккхуш берш, уьш даиман жоьжахати чохь хир бу бохуш берш буй, уьш а дукха тӀехбевлла цу хьокъехь. Оццул тӀехбовла безаш дацара иза. Ткъа вукхара, хӀан-хӀа, доккха къа шегара даьллехьа, иза муъмин ву, иза ийман дуьззина ву бохар. Уьш а, «وهؤلاء جفوا», уьш а дукха тӀех малбелла цу хьокъехь. Иштта а дацара иза. «وهدى الله أهل السنة للطريقة المثلى», ткъа АллахӀа нисби суннатан охӀлу, нийса Ӏакъидатехь берш, «للطريقة المثلى», цо уггаре беза болчу некъа, уггаре волий болчу некъа, «والقول الوسط», юккъара долчу даше, «الذي هو في المذاهب كالإسلام في الملل». И муха дош дара, я муха некъ бара аьлча, оцу кхидолу некъаш юкъа вай хьовсича, и цуьнан масал муха дара, кхидолу динаш юкъахь ислам динан масал муха ду, цу кеппара дара хьуна боху. Кхидолу динаш ахь схьалаьцча, дерриге долу динашна юкъахьа уггаре деза долу дин, я юккъара барам болу дин дара ислам дин. Иштта и кхин йолу ерриге тобанашна юкъахьа юккъара йолу, я уггаре еза йолу тоба, я хьежам бу хьуна иза, ахӀлу сунна хьежам цу хьокъехь боху. И даккхий къинош шегара даьллачеран хьокъехь масала. Доккха шегара даьлларг, хӀума лачкъойла цо, къаркъа молийла цо, десаненца вон хуьлийла иза, иштта кхин муьлхха а стагера доккха даьлча, иза бусулба динах араваьлла, и бусулба а вац боху, хаварижаш масала. Ткъа вукхара, ахӀа, мел доккха цуьнгара даьллехь, иза вуьззина муъмин ву, иза ийман дуьззина а ву боху, мурджииташ, вукху агӀоно. ХӀокхара хаварижаш доккха шегара даьлларг, ткъа вай, цкъа хьалхара аьлча, вай я иза ца боху, я важа ца боху. Хаварижаш, и доккха шегара даьлларг, и бусулба динах араваьлла лору, и даиманна жоьжахатехь хир ву боху цара. Кхин цкъа а цу жоьжахати чуьра хьалавер воцуш. Ткъа мурджииташ, и доккха шегара даьлларг, цуьнан цхьа ийман агӀор галдаьлла хӀума дац. Цуьнан ийман эша а ца дина цу гӀуллакхо. Иза дуьззина ийман долуш ву, муъмин ву иза. Мел даккхий къинош цуьнгара девллехь я и лелош валахь а, боху цара. Ткъа вай я хӀокху агӀонний, вукху агӀонний юкъахь ду. Вай кхетам, вай хьежам, я вай Ӏакъидат цу хьокъехь муха ю? Доккха шегара даьлларг бусулба динах ара ца воккху вай? Я доккха шегара даьлларг дуьззина ийман долуш ву ца боху вай? ХӀун боху вай? Доккха шегара даьлларг я даккхий къинош лелош верг, и цуьнан иза бусулба ву, амма ийман дуьззина ийман долуш вац иза. Цуьнан ийманна лахделла. Цуьнан ийманна цу къиношца, цо деш долчу къиношца ийман цуьнан охьадолуш ду. Дуьззина ийман долуш вац иза. Делахь ийманах дӀацӀанвелла а вац иза, ийман чуьра араваьлла а вац иза, доккха къинош девллера аьлла. И бу цу хьокъехь вай болуш болу юккъара барам. فها هنا كفر دون كفر. Ткъа кхузахь керстанал ма ду, амма доккха дерг дац. ونفاق دون نفاق. Мунепкъал ма ду, амма доккха дерг дац. وشرك دون شرك. Доккха ширк ма ду, амма доккха дерг дац. وفسوق دون فسوق. Пескъал ма ду, амма доккха пескъал дац. وظلم دون ظلم. Зулам ма ду, амма доккха зулам дац. Иштта шина кепара декъалуш ду хьуна уьш. Керстаналла, мунепкъалла, ширкалла, фескъалла, зулма, и дерриге шина декъе декъалуш ду хьуна. Доккха дерг хуьлу, жима дерг хуьлу. Доккха долчо бусулба динах ара воккхуш, жима долчо бусулба динах ара ца воккхуш. ХӀокху чекхдолу Ибнул Къаййим къамел. ХӀара Китабус Сала олуш долу цуьнан жайни чуьра ду, кху жайни тӀехь 26-чу агӀон тӀехь ду и къамел аьлла далийна, ткъа со хьаьжжинчохь 78-чу агӀонехь карийра суна и къамел, иштта кху тӀехь ма-дарра нийса. Цул тӀаьхьа хӀинца Ибнул Къаййими къамело кхузахь цкъа хьалха. Вайн тӀечӀагӀдеш дерг хӀун дара, я билгалдоккхуш дерг хӀун дара, и къиноша даккхий, жимий хилар. Аьлча, и керстанал, ширка, мунепкъал, фескъал, зулмал, и дерриге доккха дерг а хуьлу, жима дерг а хуьлий. Билгалдаьккхи цо вайна. Иза асхьабийн кхетам бу хьуна иштта аьлла. Асхьабийн кхетам бу хьуна иза иштта. Цу ислам, Аллахьан Къуръанах, цу ислам динах, цу керстаналлах, цу шинна хоттаделлачух, цу ислам динах, керстаналлах хоттаделлачух, я цу шинца доьзна долчух, церан хилларг иштта ду хьуна. ТӀаккха и цаьргара бен цу тайпа долу хаттарш вай схьаэца дезаш дац хьуна, церан кхетам тӀехь хила дезаш ду хьуна, вай бохура цо. Амма цу асхьабашал тӀаьхьа баьхкинарш, уьш ца кхийтира цунах нийса, цундела церан галбовлар муха хилира, доккха шегара даьлларг, и бусулба вац. Цхьаболчара. Вукхара мел доккха даьллехь, ийман дуьззина бусулба стаг ву-кх иза. Вукхара. Ткъа вайнекха юккъара берг. Дуьззина ийман долуш а вац иза, я ийманах дӀацӀанвелла, дин чуьра араваьлла а вац иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа قال أبو بكر ابن العربي. Абу Бакр ибн ал-Арабис аьлла. Ибнул Араби ву хӀара. ХӀара Малики мазхабера воккха Ӏелам стаг хилла а волуш. Ткъа кхунах тера кхин цӀе йолуша Ибн Араби. Ибнул Араби воцуш, Ибн Араби аьлла кхиниг ву. Иза цхьа боьха стаг ву. Иза керста лоруш стаг ву. Цкъа дин дуьйцуш, Ӏилма дуьйцуш хилла ву иза, цхьа философиш тӀе а ваьлла, цхьа хӀуманаш кегийна, гуттар а телхина цуьнан хьал. Керстаналли чу вахана. ТӀаккха цо боху, кхо боху, Ибнул Арабис, хӀара Малики мазхабера волуш волу воккха Ӏелам стаг верг ву кхара кхуза кхо вуьйцуш верг. قال أبو بكر ابن العربي боху, مراد المصنف, хӀара къамел Фатхьул Бари олуш долу жайни чохь Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис далийна ду. И имам Бухарис лакхахь далийна долу къамел дарий, имам Къасимис аьлла долу, имам Бухарис шен Сахьихь жайни чохь далийна долу باب كفران العشيرة وكفر دون كفر. И дикаллин, шеца дика хиларан керстанал дар, иза керстанал ду, доккха керстанал доцуш, аьлла долу цуьнан къамел, и цу къамелах дерг дуьйцуш, цунах, цуьнан кхетам схьабоссуш, цунах дерг ша олуш, билгалдоккхуш, цо дина долу къамел ду хӀара, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланиса шен Фатхьул Бари чохь далийна. مراد المصنف، أي البخاري, и жайна яздинчун, цунах лууш дерга, Бухарин лууш дерга, بقوله, цо аьлла долу кху дешнашах: باب كفران العشير وكفر دون كفر. Дакъа ду, и дика хиларна, шеца дика хиларна керстанал дар дуьйцуш. وكفر دون كفر, керстанал ду иза, амма доккха керстанал дацара. Цунах цунна лууш дерг хӀун ду билгалдоккхуш ву хӀинца кхидӀа? Цуьнан къамел дӀадоло. أن يبين أن الطاعات كما تسمى إيمانا, и вайн билгалдаккха гӀерташ ву иза, боху цо, имам Бухари, вайн довзуьйтуш ву иза, вайн Ӏамош ву иза. ХӀун ду цо Ӏамош дерг? أن الطاعات, и Далла муьтӀахь хиларш дуй, муьлхха а деш долу дика хӀума дуй, иза цунах كما تسمى إيمانا, цунах ийман олуш ма-хиллара, كذلك, иштта, المعاصي تسمى كفرا, Ӏеса хӀумашха олу хьуна керстанал. Вайн до масех дарс хьалха деара-кх цунах дерга, муьлхха а Далла муьтӀахь хиларах ийман олу, иштта муьлхха а Далла Ӏеса хиларах керстанал олу аьлла. И къамел тӀечӀагӀдо хӀинца имам Абу Бакр ибн ал-Ӏарабиса. لكن, делахь а, боху цо, حيث يطلق عليها الكفر, цунах керстанал аьлла иштта схьа ма-дарра цунах алахь а, لا يراد الكفر المخرج من الملة, бусулба динах аравоккхуш долу керстанал дац хьуна цигахь лууш дерг. Цунах керстанал аларх, и керстанал шех мел аьллачух лууш дерг, бусулба динера аравоккхуш долу керстанал хила деза бохург дац хьуна цигахь. Вуьшта аьлча, доккха а, жима а хуьлу хьуна и керстанал. Бусалба динах ара ца воккхуш долу керстаналла а хуьлу хьуна, я ширк хуьлийла иза, боху цо. قال, цо боху, وخص كفران العشير, и дика хиларан керстаналла, шеца дика хиларан керстаналла дар аьлла, иза къастийра хьуна имам Бухарис, من بين أنواع الذنوب, дерриге долу къиношна юкъахь. Уьш кхин ма дара, муьлхха а къа, муьлхха а къа, и керстаналла хилча, цхьа кхидерг ца хьахош, и къаьстина имам Бухарис кхузахь, كفران العشير وكفر دون كفر, иза хӀунда къастийра? Шеца дика хиларан керстаналла дар, и керстаналла доккха керстаналла доцуш аьлла. Иштта цу кепара и къастийна, хӀара хӀунда далийнера имам Бухариса къастийначу жайни чохь боху цо? لدقيقة بديعة, чӀогӀа тамашийна цхьа леррина долчу хӀуманна далийна дара хьуна цо иза. ХӀун дара иза? وهي قوله صلى الله عليه وسلم, иза элчан дош ду, цу хьокъехь: لو أمرت أحدا أن يسجد لأحد, ас цхьаьнга омра деш хиллехьара, бахара пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьана кхечунна сужуд де аьлла, لأمرت المرأة, ас зудчуьнга омра дийр ма дара, أن تسجد لزوجها, хьайн хӀусамдена сужуд де аьлла, зудчуьнга дина хир ма дара ша и омра, бахара пайхамар хьадисехь. ХӀара хьадис Ибн Маджа дийцина ду, хӀокхул барам. ХӀара кхуза далийна долу дешнаш, Ибн Маджа чохь далийна долу дешнаш а ду, 1852-гӀа лоьмарца. Ткъа хьадис ша хӀокхул барам бух болуш а ду. ТӀаккха юха хьадис кхин кхуьнан чекхъюьйчу иза дехьа схьадогӀур ду вайна, и цуьнан чекхйийнах дерг и бух болуш хилар ца хилар, иза цига догӀур ду вайна. ХӀара МуӀаз хьадис ду кхара, вайна девзаш долу. МуӀазо сужуд дар пайхамарна, صلى الله عليه وسلم. Ткъа кхуза хьабалийна болу хӀара барам буй, хӀара барам, хӀара бух болуш а ду, хӀокхул нисса хӀара барам Ибн Маджа шен жайни чохь, Сунан Ибн Маджа олу жайни чохь далийна а ду. ТӀаккха кхидӀа боху Абу Бакр ибн ал-Ӏарабис: فقرن, цо хоьттий пайхамар, حق الزوج على الزوجة بحق الله. Зудчун ва хӀусамден хьакъ, хӀусамнанна, шен хӀусамдена тӀехь долуш долу хьакъ дуй, иза элчано хоьттий хьуна بحق الله, Аллахьан хьакъаца. Аллахьан хьакъаца. Цу цхьаьнга кхечуьнга омра деш ша хиллехьара, я дийр долуш ша хиллехьара, сужуд де Аллахь воцчунна аьлла, ша и омра зудчуьнга дийр дара, бохура пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цу хӀусамден хьакъ дукха деза хилар, дукха лакхара хилар ду-кх кху хьадисо вайна билгалдеш дерг. Амма и хӀусамден хьакъ, и оццул деза долу и хьакъ стенах хоьттина Аллахь? Аьлча, элчано, صلى الله عليه وسلم, Аллахьан хьакъаца хоьттинера-кх, и Аллахьан дан дезаш долу сужуд аьлла билгалдоккхуш. И цунна дан дезаш долу сужуд дан, и кхечунна, кхин цхьаннена ша магош хиллехьара, оцу хӀусамнанна магор дара ша иза, шен хӀусамдена де и сужуд аьлла. Иштта хоьттина иза боху, хӀинца хӀокхахь хӀара къамел юкъардаьлла ду, цуьнан Фатхьул Бари жайни чуьра. ХӀара жайни тӀе хьоьжуш болх беш волчо дӀа тӀеяздина вай дӀадоьдуш долу къамел. ХӀокхахь بحق الله, Аллахьан хьакъаца хоьттий бохучу тӀехь хӀокхара дӀа кхидӀа юкъардаьлла долу къамел. فإذا كفرت المرأة حق زوجها, зудчо керстаналла дичахь, حق زوجها, шен хӀусамден хьакъ, وقد بلغ من حقه عليها هذه الغاية. Цуьнан хьакъ хьокъехь хӀокху бараме и кхаьччахь, كان ذلك دليلا على تهاونها بحق الله, и тӀаккха тоьшалла ду хьуна Делан хьакъан цо ледарло йина хиларна тоьшалла ду хьуна иза, бохура. فلذلك, хӀинца кхидӀа жайни тӀера дӀа. فلذلك, цундела, يطلق عليها الكفر, цундела цунах керстаналла аьлла, لكنه كفر لا يخرج عن الملة, амма бусалба динах аравоккхуш долу керстаналла дацара хьуна иза, боху. Юха къамелах вайн коьрта билгалдолуш дерг, я коьрта вайн кхуза оьшуш дерг, имам Абу Бакр ибн ал-Ӏарабис деш долчу къамелах вайн билгалдолуш дерг хӀун ду? Керстаналла иза бусалба динах аравоккхуш долу доккха керстаналла хуьлий, бусалба динах ара ца воккхуш долу жима керстаналла хуьлий. Иштта шина кепара дуй и гӀуллакх. И билгалдолу-кх вайна, и иштта тӀечӀагӀдо-кх вайна Абу Бакр ибн ал-Ӏарабис юха. Фатхьул Бари чуьра, Фатхьул Бари олуш долу жайни чуьра къамел ду хӀара. ТӀаккха хӀара къамел хьалхара том чохь 93-чу агӀон тӀехь карийра суна, кхуза тӀеяздинарг хьалхара том 104-гӀа агӀо тӀера аьлла ду. Вай тохара билгал ма-даккхара, зорбане даьккхина долу жайнаш дуй, бес-бесара зорбане даьхна хуьлу уьш, и шен зорбане даьккхинчуьнга хьаьжжина и агӀонаш бес-бесара йолуш хуьлу. Иштта нислуш ю уьш. Делахь ас билгал йоккхург, и со хьаьжна сай айса теллинарг, цуьнан тӀера схьаволу ас. ТӀаккха боху: ومن الأدلة كذلك, хӀара хӀинца кхидӀа дуьйцуш дерг, Ахьмад Фариди къамел ду, шейх Ахьмад Фарид. ومن الأدلة كذلك, иштта цу тӀе тоьшаллех ду хьуна, على أن الشارع, шарӀ, и вайна дохьуш волчо, يطلق الكفر على ما عظم من الذنوب, и къинош юкъахь дукха доккха долу къа дуй, цуьнах а олуш нисделла хьуна иза. للتنفير منها, цу къиношах къахкорхьама, والزجر عنها, цунах, цу къиношах човхорхьама, لكنه, делахь, لا يقصد به الكفر المخرج من الملة, бусалба динах аравоккхуш долу керстанал дац хьуна цигахь лууш дерг. ШарӀано, и шарӀ вайн деанчо, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хийла билгал даьккхина хьуна, иштта цхьацца къа керстанал хилар аьлла. Делахь цунах лууш дерг, и бусалба дин чуьра араволу бохург дац хьуна и керстанал вай бахахь. Керстанал доккха дерг а хуьлу хьуна, жима дерг а хуьлу хьуна. Бусалба дин чуьра аравоккхуш дерг, и доккха дерг бен дац хьуна, боху цо. قوله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар дош ма-хиллара: سباب المسلم فسوق. Бусалба стагана лер, бусалба стаге вон дерг дийцар, иза пескъал ю хьуна, бохура Пайхамар. وقتاله كفر, ткъа цуьнца хьо тӀаме валар, иза керстанал ду хьуна, бохура. Бухари чохь, Бухари, Муслим чохь дийцина дара хьадис, Бухари чохь 48-гӀа лоьмарца, Муслим чохь 64-гӀа лоьмарца. Хьадисо хӀун боху? Бусалба стагаца хьо тӀаме валар, иза керстанал ду хьуна боху. Дика ду. ТӀаккха бусалба стагаца тӀом беш верг кафир ву бохург дуй иза? Дац дера. وقوله صلى الله عليه وسلم, кхин а Пайхамар дош: لا ترجعوا بعدي كفارا, соьл тӀехь цу керстаналле ма дерзийша юха, يضرب بعضكم رقاب بعض, аша цхьаболчара вукхеран коьртеш дохуш. Вуьшта аьлча, тӀом бар дуккха кхузахь дуьйцург. Соьл тӀехь керстаналли чу ма эгалаш, вовшийн тӀом ма а беш, бахара цо. МаьӀна хӀун хуьлу цуьнан? И вовшийн тӀом бар керстанал ду шуна бохург ца хуьлу иза? ХӀара хьадис а дара Бухари, Муслим чохь дийцина. Бухари чохь 1739-гӀа лоьмарца, Муслим чохь 65-гӀа лоьмарца. Иштта, وما استدل الصحابة رضي الله عنهم بمثل هذه النصوص, ткъа асхьабаша-м ца лаьцна хӀара кху тайпа долу хьадисаш тоьшаллина, цара-м ца лаьцна хӀорш, على تكفير بعضهم بعضا, вовшийн такфираш деш. Асхьабашна юкъахь ца боьжнера тӀом. لما حدثت الفتنة والقتال, питан, тӀом а боьжначу хенахь. Асхьабашна юкъа, вайна девзаш ма-хиллара, и питан доьжна, тӀом нисбеллера царна юкъе. ТӀаккха вовшийн такфираш дирий цара? Ца дира. А муха ца до, вовшийн байа ца байинера цара? Вовшийн тӀаме ца бевллера уьш? Бевллера. А пайхамар цхьана хьадисехь, дуьххьара хьадисехь, шу вовшийн бусалба стагаца тӀаме валар керстанал ду ца бахара? Бахара. Вукху хьадисехь, вовшийн байар и керстанал ду ца бахара? Бахара. Я иза деш берш керста бу ца бахара? Бахара. ТӀаккха пайхамар асхьабашна юкъахь, صلى الله عليه وسلم, доза ца дуьйжира и гӀуллакх? Вовшийн байа а бойуш, вовшийн тӀаме ца хиттира уьш? Дуьхьа хиттира. ТӀаккха шу бусалба нахаца тӀаме хиттина аьлла, я вовшийн аша бусалба нах байина аьлла, я аша бусалба стаг вийна аьлла, хӀокхара вукхарна, я вукхара кхарна такфираш дирий цара вовшийн, керста ду шу бохуш? Дирий цара такфираш? Ца дира. Ца дира цара вовшийн цунах доьзна такфираш. ТӀаккха хӀун ду билгал долуш дерг? Билгал долуш дерг, цу хьадисашкахь дуьйцуш дерг доккха керстанал ца хилар ду-кх. Жима керстанал хилар цу хьадисашкахь дуьйцуш дерг. А асхьабаш иштта кхета а кхетта цу дерригенах. Иштта кхета а кхетта уьш. И цу хьадисашкахь дуьйцуш долу тахана вайна ма-хаззара керстанал оллушехь, и бусалба ца хеташ, и бусалба дин чуьра араваьлла а хеташ, цу кепара ца хилла церан кхетамаш. Мелхо уьш нийсса ша ма-дахкара кхетта уьш, хӀокхахь и керстанал ду бахахь а, хӀара хӀума шегара даьлларг хӀара кафир ваций. Кхузахь дуьйцуш дерг жима керстанал дуй, уьш иштта цу кхетамца кхеттина хьуна, боху цо. وقوله صلى الله عليه وسلم, иштта кхин а пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьадис цу хьокъехь: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. Вайний царний юкъахь йолуш йолу чӀагӀо ламаз ду. فمن تركها فقد كفر. Ткъа и ламаз дитинчо керстанал дина хьуна, бахара пайхамар хьадисехь. Хьадис Тирмизи чохь дийцина ду, 2621-гӀа лоьмарца. Муха болуш а ду. Вайний царний юкъахь, вайний керстанахана юкъахь дерг йолуш йолу чӀагӀо ламаз ду хьуна, и дитинчо керстанал дина хьуна боху. ТӀаккха хӀинца ламаз дитинарг кафир ца хуьлу? والراجح من قولي العلماء, Ӏеламнехан шина дашах тоьлуш долчунна тӀедоьгӀча, والذي عليه جمهورهم, цу Ӏеламнахах дукхах болчарна тӀедоьгӀча, أن تارك الصلاة كسلا لا يكفر, малон ламаз дитинчо керстаналла ца до хьуна. Цуьнан керстаналла ца до хьуна малон ламаз дитинчо. Кху хьокъехь Ӏеламнехан къовсам бу, вайн девзаш ма-хиллара. Юха жимма хье ца луш, масех дарс тӀехь, вайн кху жайни тӀехь цу ламазах дерг ша схьадогӀур ду, цигахь алсам билгалдоккхур ду вай. Ткъа хӀинца цкъачунна аьлча, къовсам бу цу хьокъехь, и ламаз дитинарг керста вуй ваций аьлча. Амма тоьлуш дерг, нийсох дерг, дукхах болчу Ӏеламнаха аьлларг, иза ламаз малон дитинарг керста ца хилар ду-кх. И керста лоруш ца хилар ду. Волий долчунна тӀедоьгӀча. ТӀаккха хьадисехь керстанал дина цо ма бахара? Хьадисехь керстанал дина ма бахара цо? Жима керстанал дара и дуьйцуш дерг. Доккха керстанал дацара. Бусалба дин чуьра аравоккхуш долу керстанал дацара. И керстанал дац ала-м йиш яц хьан. ХӀунда аьлча пайхамар хьадисехь дина и керстанал ду бохуш. فقد كفر, керстанал дина цо. И ламаз дитинчо, бахара пайхамар. Хьан и къайлакхе йиш яцара. я и иштта дац баха йиш яцара. Керстанал, дина керстанал. Делахь къовсам миштехь бу, и муьлха керстанал ду? Доккха керстанал ду иза, я жима керстанал ду иза? Цу хьокъехь бу и къовсам. Доккха керстанал ду бахахь, ламаз дитинарг кафир ву боху хуьлу иза, жима керстанал ду бахахь, ламаз дитинарг кафир вац иза, амма кхерамаллехь ду цуьнан хьал, даккхий къинош ду цо деш дерг. Иштта кхидӀа. وقوله صلى الله عليه وسلم, иштта кхин пайхамаран дош, цо бохура: من حلف بغير الله, АллахӀ воцчуьнца дуй биъначо, فقد كفر, цо керстанал дина, أو أشرك, я ширк дина цо. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина ду, шен Сунан жайни чохь, 1535-гӀа лоьмарца хьадис бух болуш а ду. Юха а боху, АллахӀ воцчуьнца дуй биъначо керстанал дина хьуна, я ширк дина хьуна боху. Ткъа АллахӀ воцчуьнца дуй баар, масала, ва сийна стиглор, я Ӏаьржа латтор, я вай устазор, вай пайхамарор, иштта кхидӀа. АллахӀаца бууш бац къа и дуйнаш. И АллахӀ воцчуьнца а мел биъна болу дуй я, и биъначо, فقد كفر, цо керстанал дина хьуна, أو أشرك, я ширк ду хьуна цо динарг. Хьадис дуьйцург шек ваьллера. Керстанал дина хьуна цо, я ширк дина хьуна цо, бохура хьадисо. ТӀаккха керстанал я ширк динехь, хӀинца АллахӀ воцчуьнца дуй биънарг кафир ву? Вац. Ва муха цо тӀаккха дина керстанал я ширк дацара цо динарг? Дара. И дацара ала йиш яц, дара иза. Ва динехь тӀаккха иза кафир ца хуьлу? Ца хуьлу. ХӀунда? Цигахь дуьйцуш дерг жима ширк ду. Доккха ширк дац цигахь дуьйцуш дерг. Жима керстанал ду. Доккха керстанал дац цигахь дуьйцуш дерг. ومعلوم, хууш, девзаш ма ду тӀаккха, أن المراد به, цунах лууш дерг, الكفر الأصغر الذي لا يخرج من الملة. Динах ара ца воккхуш долу жима керстанал и дуй цу хьадисашкахь дуьйцуш дерг. Девзаш дац вайна иза. كيسير الرياء, жима рияъ санна, цхьа кӀеззиг долу рияъ санна. Ламаз, хьадар, маьждиге вар, я кхидерг. Делан дуьхьа аьлла деш доцуш, цхьа кӀеззига цу юккъе рияъ хьан деънехь, цхьаннан гайтархьама, цхьаннан моттийтархьама аьлла, хьан цу юккъе хӀума деънехь, рияъ хилар-кх хьан иза. И рияъ АллахӀа къобалдеш дац. И суннатча, и рияъ юкъахь долуш йолу хьан Ӏамал АллахӀа къобал еш яцара. ХӀунда? Иза ширк долун дела. АллахӀаца накъост лацар долун дела. АллахӀан дина дацара ахь Ӏибадат, и АллахӀ воцчунна динера-кх ахь иза. Цундела. والله أعلم, АллахӀ ву ткъа тӀех дика хуург, аьлла дерзий цо кхочур хах дерг. Ткъа кху дерригенах билгалдаккха гӀертарг хӀара бес-бесара тоьшаллаш далий кхо цу хьокъехь. Тоьшаллаш, муха тоьшаллаш ду далийнарш аьлча, керстанал ма ду хӀара хӀума, я ширк ма ду хӀара хӀума аьлла хьахийна долу меттигаш ю. Делахь а, и керстанал, и ширк шегара даьлларг, иза бусулба динах араваьлла ца хуьлу. А муха ца хуьлу? ХӀунда аьлча и цигахь цуьнгара даьлла долу керстанал, я и ширк доккханиг дацара, жиманиг дара. Ткъа жимачо бусулба динах ара ца воккху. Иштта и билгалдаккха гӀертара хӀара. Цу тӀе алсам масалш далий цо, тоьшаллаш далий цо, хӀара хӀума керстанал ду я ширк ду аьлла хьахийна долу, амма хӀара хӀума динарг керста ву олуш доцуш долу. Цунах тӀаккха вайн билгал долуш дерг и керстанал цуьнан ши дакъош дуй. Цуьнан цу керстаналлий юкъахь доккха дерг а, жима дерг а, доккха долчо бусулба динах ара воккхуш, жима долчо бусулба динах ара ца воккхуш, и дуй, и довзуьйту кхо. И дара кхо довзийта леринарг, и керстанал я ширк, доккха дерг хуьлу хьуна, доккхачо динах ара воккху. Жима дерг хуьлу хьуна, жимачо динах ара ца воккху. ТӀаккха хьуна кхета дезарг хӀун ду? Цхьана хьадисехь, аятехь, цхьана ширк, керстанал хьаха ма-диннехь, и хьакъош яхьа, хӀара хӀума шегара даьлларг керста ву ала сихвала веш ваций хьо. ХӀокхахь хӀара доккха керстанал ду теша, я жима керстанал ду теша? Цунах дерг ду ахьа цкъа хьалхара билгалдаккха дезаш, я талла дезаш. И жима керстанал далахь цуьнгара даьлларг, тӀаккха цигахь деш ма дац и хьукам. И керста ву, динах араваьлла иза аьлла хьукам деш ма дац цуьнан, жима керстанал далахь цуьнгара даьлларг. Доккха керстанал далахь деш дара и хьукам. Иза а муха деш дара? Цуьнан шен хӀотто дезаш, хьужжат хӀотто дезаш, цуьнан шен бехкамаш, дуьхьалонаш, и дерриге кхочуш хиллачул тӀаьхьа. Кхочуш хиллачул тӀаьхьа тӀаккха деш дара иза. Ткъа и дерриге къаста а ца деш, и доккха, жима керстанал, ширк, кхидӀа дерг хуьлий, и билгал ца доккхуш, цаьрца и мах баран, и леладаран, я и хьукм цу кепара дарра, и нийса ца хилар, и нийса дужур ца хилар билгалдолу вайна кхунах. ТӀаккха и дара. Цул тӀаьхьа дарс дерзадалле тӀаьххьара билгалдаккха лууш цхьа кхидерг, и хӀун дара аьлча, хӀинца кху дарсехь вайна ма-гарра, хӀара тӀаьххьарлера цхьа масех могӀа, цхьа пхи-ялх-ворхӀ могӀа къамел дара шайх Ахьмад Фариди къамел. КхидӀа долу къамел дерриге имам Къасими, имам Ибнул Къаййим, имам Абу Бакр ибн ал-Ӏараби, церан къамелаш ду. Дахана дарсехьа деккъа кхин цхьа а хӀума шайх Ахьмад Фариди доцуш, хӀара жайна яздина волчун, цуьнан къамел доцуш, Ибнул Къаййими къамел далийра цо. Цу чурханехьа. Цул хьалхарчу дарсехьа иштта деккъа къамел, дерриге къамел Ибну Таймият къамел дара. Цул хьалхарчу дарсехьа деккъа Ибнул Къаййим къамел дара. Иштта схьадогӀуш ду-кх масала. ТӀаккха ойла кхоллаяла я хаттар кхолладала тарло-кх, ванах, кху шайх Ахьмад Фарид динарг хӀун ду кхуза тӀехь аьлла тӀаккха. Кху дерриге хьадалош долу къамел, кхунна шен къамел дан ма дац, кху дерриге хьадалош долу къамел, цхьа хьайнехий, минехий, нехан къамелаш ма ду кху кхузахь схьадалош дерг. ТӀаккха шайх Ахьмад Фарид хӀун дина кхузахь? И нехан къамел ма ду кхунна, кху жайни чу, масала, цо вовшах тоьхнарг. И ду-кх и Ӏилма мелхо. ХӀара цхьаволчун кхоллуш йолу ойла ма-дарра аьлча, юкъадуьллуш долу хаттар цакхетамийн кепехь хуьлуш ду кху хьокъехь. Масех дарс хьадогӀуш ду вай, дукхах долу къамел, я цхьана дарсехь дерриге къамел, цо цхьана кхечу Ӏелам стаге схьадалийна къамел. Цуьнан шен цхьа а къамел доцуш. ТӀаккха иштта церан жайнеш чохь долуш ма ду хӀара къамелаш. Шайх Ахьмад Фарид жайна яздо аьлла, церан къамелаш хьаяздина, керла жайна ара ца хецарха, олий, ойла а кхолло, хаттар а кхолло-кх цу хьокъехь. Иза нис и Ӏилма, и ду-кх и мелхо вай кхета дезаш долу. И шен метте дӀанисдар ду и хӀоранна шен меттиге и билгалдаккхар. И ду и Ӏилма. ХӀинца кху дарсехь, я дӀадаханчу дарсехь вай деш долчу къамелехь, Ибнул Къаййим аьлча, хӀара жайна яздина волу шайх Ахьмад Фарид динарг хӀун дара? المبحث التاسع, иссалгӀа болу таллам, الرجل يجتمع فيه كفر وإيمان, стагехь керстаналла, ийманна шиъ а вовшахкхета йиш ю. Аьлла, и далийра цо кхидӀа къамел, Ибнул Къаййими къамел дукха дарс чекхдаллалц. ТӀаккха шайх Ахьмад Фарид хӀун дина кхузахь? Цо кхузахь динарг хӀун ду? Ибнул Къаййими къамел нийса мича дилла деза? Ибну Таймият къамелла, имам Къасими, вукхунна и нийса шен метте дилла хаар. И ду-кх цо динарг. Имам Бухарис хӀинца вай хьахавелла волу. Имам Бухарис шен Сахьихь Бухари жайна хӀун ду хаьий хьуна цо цигахь динарг? Хьадиси жайна ду-кх иза. Вуьшта аьлча, ца девзачунна хета тарло, хьадиси жайна аьлча, деккъа иштта хьадисаш вовшах тоьхна ду-кх иза. Дац. Сахьихь Бухари Ӏилманах дуьзина жайна ду. Ма хир ду дера Ӏилманах хьадисаш хилча, Ӏилманах дуьзина муха хир дац аьлла кхетар ву-кх хьо, и дац вайн цунах лууш дерг. Муха Ӏилманах дуьзина ду аьлча, имам Бухари Ӏилманах дуьзина ду. Амма мичахь ша хьадалош долчу хьадисан цунах лууш дерг хӀара ду, кхин ду бохуш билгал дохуш, иштта яздина ду иза? Дац дера, къулли ам. Цхьана а хьадисехь ца дина-кх цо цу тайпа дерг. А тӀаккха хӀун Ӏилма ду цо цигахь? Цо хӀара хӀинца вай ма-аллара, иссалгӀа таллам, стагехь керстаналла, ийманналла шиъ а вовшахкхета йиш ю. И чурх ю иза цо йолош йолу, и цӀе ю иза цо туьллуш йолу. Аццаршкахула ду-кх цу Сахьихь Бухари чохь имам Бухари Ӏилма. ХӀинца вайн имам Къасими къамел доьшучу хенахь, вайн билгал ма-даллара, имам Бухарис бах аьлла цо далийнарг хӀун дара? Имам Бухарис хӀара хӀума иштта ду аьлла цо дина долу къамел дацара. Цо цу Сахьихь Бухари чохьа и хӀоттийна долу дакъа, и яздина йолу цӀе юй цхьана хьокъехь? И цӀе яра-кх. И чурх юй цо хӀоттош йолу. Юха цу буха хьадисаш даладо-кх цо и иштта хилар тӀечӀагӀдеш. И чурх иза Ӏилма ду. Цо имам Бухари хьежам билгал боккху хьуна, и хӀун ала гӀерта билгал доккху хьуна, динехь хӀара мегаш ду, дац бохуш дерг билгал доккху хьуна. ТӀаккха и билгал йоккхий, хӀинца цу бух дилла дезаш долу хьадис дуй, иза дуьллу цо шен-шен нийса цу бух. И хьадис хӀокху бухахь доцуш, хьо цхьана кхечанхьа ара а даьккхина кхин а и дешча, хьо цунах цхьа кхечу кепара кхета а мегаш. Я цхьа кхета дезаш йолу ерриге а агӀонах кхета ца кхеташ виса а мегаш. Дара и хьадис, амма имам Бухарис хӀокхахь цхьа чурх а кхоьллина, цхьа цӀе яздина. Цу буха и хьадис схьадалийча, хӀинца хьо кхета ма-веззара кхета-кх цунах. ХӀинца схьадастадо-кх хьуна хӀокхахь, хӀа, кху хьадисах лууш дерг-м хӀара ма ду. Я лаххара барам, кху хьадиса хьокъехь имам Бухарис-м хӀара ма бах олий билгалдолу-кх хьуна. Кхетий, и Ӏилма и ду, вай хийлаза олуш дуьйцуш ма-хиллара. И хӀума, хӀора хӀума шен метте дилла хаар, и ду и Ӏилма. И нийса и Ӏилма лело хаар, и ду и Ӏилма. Еш хьадисаш дагахь Ӏамадар я уьш нахана дийцар, уьш дало хаар, уьш далош къамел дар, и Ӏилма дац. Ӏилма и аят, хьадис, я Ӏилманех къамел, я цу аято, хьадисо бохуш дерг, цу юкъара схьадоккхуш дерг, иза шен метте нийсачи дилла хаар. И нийса нахаца, нахана юкъахь лело хаар, и ду Ӏилма. Ткъа шайх Ахьмад Фарид кху масех дарсехь вай дӀадоьшуш дерг, деккъа цхьаьна Ибнул Къаййиман къамел, Ибну Таймият къамел, уьш ду схьадогӀуш дерг. Ткъа кхо ша динарг хӀун ду бохуш долу хаттарна жоп, уьш нийса кхузий шен-шен метте дахка хаар, цу хӀоранна шен-шен цӀе кхуллуш цо хьуна билгалдоккхуш ду-кх иза. ХӀоранна шен-шен керла чурха кхуллуш хьуна билгалдоккху кху шайх Ахьмад Фарид. Масала, хила тарлора кхераха, кхо далош долчу цу хьалхалерчу Ӏеламнехан къамелашах цхьа къамел ахь дешча, хьо цунах цхьа кхечу кепара кхеташ. Ткъа шайх Ахьмад Фарид кхузахь хьуна цхьа чурх кхоьллина, цу бухахь и къамел схьадалийча, хӀинца хьуна билгалдолуш, кхузахь дуьйцуш дерг-м хӀара ма хилла. ХӀара ала гӀерташ ма хилла хӀара-м кхузахь, олий хьуна и билгалдолуш. Кхетий, и Ӏилма, и нийса цу кепара лело хаар. И хӀора хӀума Ӏелам стеган дош далахь, хьадис далахь, аят далахь, шен метте иза дилла хаар. И ду и Ӏилма. И ду и Ӏилма. Хьайна хетачул, я хьайна девза-девза, я ца девзарг лаха а лохуш, хьадисаш, аяташ ахь даладара, и Ӏилма дац. Цунах олуш дац и Ӏилма. Ӏилма, и ахь далош долу аят дерг, хьадис дерг, Ӏеламнехан дешнаш, и дерриге а нийса шен лело дезачохь, нийса шен дилла дезачий, иштта цу кепара цу Ӏилманца чекхвала я нийса юкъаметтиг лело хаар, и ду кху дуьнен чохьа оьшуш долу, коьрта долу хьуна Ӏилма, и ду, и нийса лело хаар. ТӀаккха кхо кхузахь деш дерг а иза ду-кх. Ӏеламнехан къамел, хӀара мелхо а мехала ду кхо кху кепара хӀара вовшах тохар шайх Ахьмад Фарид. ХӀинца хӀокхо деш дерг а, стагехь керстаналла, ийманна цхьана стагехь хила йиш ю хьуна цо аьлча, я керстаналла доккха, жима а хуьлуш хуьлу хьуна цо аьлча, я муьлхха а Далла муьтӀахь хиларш, цунах ийман ма-аллара, муьлхха а Далла Ӏеса хиларш, цунах а керстаналла олу хьуна аьлча, и цу тайпа долу къамелаш шайх Ахьмад Фарид кху жайни чохь деккъа шен къамел царний язма лорий цуьнга иза, цо деккъа шен къамел царний уьш яздинехьара, тӀаккха нахана кхунах Ӏоттар я, кхунах нах къахко некъаш дуй, уьш кхин алсам дӀадасталора. ТӀаккха цара эр дара, шайх Ахьмад Фарид вара мурджиъхо. ХӀокхо кегош ду хӀара дерриге, иштта дац шуна иза аьлла. И кего, я цунах нах къахко, я кӀел ког таса меттиг бу иза алсам бер бара. Ткъа хӀокхо и ша ала гӀерташ долу хӀума цу хьокъехь чурх хьуна билгал а йоккхий, кхидӀа догӀу хьалхалерчу Ӏеламнехан къамелаш цо далийча, и гуттар а мехала хуьлу мелхо. И гуттар а мехала дерг ду кхо кхузахь еш болу болх а. И нийса шен метте дуьллуш, и дилла хууш болх беш а ву. Ткъа цул совнаха шен хьежам билгал боккху цо хьуна, лакхахь чурх а кхуллий. Аса цо ялош йолу чурхана царна хьуна билгал долу шайх Ахьмад Фарида кхузахь хӀун ала гӀерта, я цуьнан хьежам хӀун бу кху хьокъехь. Иштта цу кепара и шен-шен метте дӀаниссо хаар я и дӀанисдар, иза и ду-кх вайна коьрта оьшуш долу Ӏилма. ТӀаккха кхузахь тховсенна дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.